Anchhitaxa parlt'añäniwa kuna kasta challwanakasa aka markan utji, ¿no? Sañäni aka Bolivia markana, ¿ya? Utjixa ispi, uka jisk'itakiwa, ¿no? Qarachi, ¿ya? Pä kasta qarachiw utji, ¿ya? Ch'ar qarachi, ukhamaraki q'illu qarachi. Aka iriw ch'ar qarachixa. Aka irixa q'illu qarachiwa, ¿no? Q'illu qarachi. Aka qarachixa, uka wallaqi, jay ukanakatakiw wakisi, ¿no? Phayañataki, uka wallaq phayañataki. Qarachi, ch'iti qarachi, ¿ya? Yaqhip tuqinakanxa, purunkutu, jay ukhamaw sapxixa aka ch'iti qarachixa. Ya, aka ch'iti qarachixa qarachjamaw, ¿no? Jisk'itaki, uka lunqitu, lunqu, ¿no? Ukhamaraki suchi utjarakiw, ¿no? Suchi. Ya, akaxa sayt'uwa, ya, aka suchixa mawrjamawa, ya, mayja sayt'u jach'awa, ya. Aka irixa mawri satarakiwa, aka mayja llusq'awa aka mawrixa, ya, llusq'awa. Sayt'uraki, ya. Pijirriya. Ukhama, ¿no? Aka irinxa, mayja alay patanxa, uka jikhan patanxa, jikhan pataxa, uka mayja ch'araw, ¿no? Urakapaxa janq'uwa, ¿ya? Trucha, ukhamarakiw utji, ¿no? Castillo arunxa janiw trucha utjkänati, ¿no? Uka wakisikiw, ¿no? Uka aruxa, ukhampachaw mayt'asipxi castilla arunxa. Aymar arunaw truchaxa.